Okay, welcome everybody, מען האלט סימן עין א', סעיף ג'. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', המשמר את המת, אויף איינער וואס היט א מת, און א מען היט א מת און מלווה את המת, אלע מיני זאכן, אויב ס'איז לצורך, ס'דא חזל די גמרא געזאגט אז אפילו אמאל איינער האלט אינמיטן טון די קרבן פסח זאל ער stop ן care נעמען פון די מת אויב ס'פעלט אויס, מען זעט ווי זייער זייער א חשוב'ע ענין, המשמר המת מצוה, המשמר את המת אפילו אינו מתו פטור איז ער פטור פון דאווענען. ער היט אפ, וואס הייסט ער היט אפ? זאגט די משנה ברורה, שוין זען, מקריאת שמע, וואס איז ער פטור פון? קריאת שמע ותפילה וכל המצוות, מפני שהוא עוסק במצוה ווייטער מיט די זעלבע דין, ווייל ער הייסט א עוסק במצוה איז ער פטור פון אלע מצוות, פארוואס? ששומרו מן העכברים, ער מאכט זיכער עס קומט נישט צו דארט קיין מייז, אפילו בספינה, וואס וואלסט געקענט זאגן אפשר נישטא קיין עכברים דארט, נישטא קיין מייז, איז חיישינן לעכברים, כ'האב אזוי מורא, אפילו ואינו רשאי אז להחמיר על עצמו, קענסט נישט זאגן איך וויל זיך מחמיר זיין אויף זיך, אפילו הוא יושב חוץ לארבע אמות. עיין מה שכתבתי לעיל, כתבני לעיל בסימן ל"ח. Right, די שאלה צו אויב ער איז א שומר דעמאלטס, that צו they call them א שומר, שומר really דו קענסט אכטן, דו קענסט. יא אבער דא רעדט ער פון א ספינה רעדט אז דו ביסט די שומר. ס'איז למעשה איז ער די שומר, ער איז אין. וואס א שומר? דא שטייט ער איז פטור, לכאורה איז פטור פון אלעס. Right, כל המצוות, לכאורה, יא. ס'איז זייער א שטארקע ווערטער אבער שטייט דא. דא שטייט ואינו רשאי אז להחמיר על עצמו. דו ביסט דער וואס געבט אכטונג, טארסט נישט מחמיר זיין אויף זיך. און ער זאגט אבער קוק אין ל"ח, יעצט א גאנץ סאך מאל ווייזט ער צו דעם ל"ח, אדער וואס שטייט די גאנצע צייט ל"ח? ל"ח שטייט דארט א דין אז דארט רעדט מען פון הלכות תפילין, און דארט רעדט מען אז איינער שרייבט תפילין פאר איינעם, יענער דארף לערנט זיך אויס די תפילין, שטייט דא אין די רמ"א קענסט דיך אז אויב בלי טורח קענסטו יא דאס טון, דארפסטו עס טון. שאלה וואס ער מיינט צו זאגן, אבער דאס איז דאס איז די רמ"א, איך האב נישט נאכגעקוקט וואס ער זאגט ועיין מה שכתבני וואס ער אליינס האט געשריבן. די דין איז אבער אז א ביי ענק שטייט וועלכע סעיף קטן דאס איז דארט, ל"ח, okay מיר וועלן נאכקוקן באלד. Let's go אביסל ווייטער און נאך דארף דוקא נאכקוקן וואס וואס ער מיינט צו זאגן וואס איך שרייב דארט אין סימן. So דארט שטייט, די משנה ברורה דארט איז מסביר אז אפילו ער קען, די דין איז ביי מת, אז אפילו ער קען, אפילו ער קען טוהן ביידע, זאל ער נישט טוהן ביידע. יא? דאס איז א באוויסטע ר"ן, דאס איז זייער, כ'מיין זיך יעצט האב איך שוין נאכגעקוקט אמאל, יא פריער, אז די ר"ן, דאס איז א זייער א ר"ן וואס מאכט א lot of noise די ר"ן, ווייל וואס זאגט די ר"ן, די ר"ן טענה'ט, די ר"ן איז אין סוכה י"א, זאגט ער אז ווען איך זאג דיך אז דו ביסט עוסק מצוות פטור על המצוה מיינט אז מ'האט דיך נישט אפילו מטריח געווען צו טון גארנישט, און דו ביסט אינגאנצן פטור, אפילו דו קענסט טון ביידע. ס'דא דבר היטב דארט וואס ברענגט די שם עולת תמיד אז אויב די אפשר לקיים שניהם דארפסטו עס יא טון. האט מען דא א מחלוקת דא די וויאזוי מ' צו אויב דו קענסט טון ביידע צו דו זאלסט טון ביידע אדער נישט. שוין, כ'האב געזאגט נעכטן פאר רבי אהרן, די מחברותא וואס איך לערן דאס צופרי, איך לערן עס מיט somebody צופרי, איז יענער האט מיך נעכטן גערופן, א דבר פלא עד מאוד, ער האט נישט געכאפט, ער איז געווען אביסל זיך צומישט, ער זאגט מיך, איך בין יעצט אין באסטן, און ער איז דארט מיט זיין שוואגער, ער געבט אכטונג אויף זיין שוואגער דארט, וואס איז זייער קראנק, ער איז שוין קראנק א יאר, א יאר א האלב אפשר, זייער לאנג, און גראדע went through operations, getting better ברוך השם, שוין, זאל זיין טאקע א זכות, יא, זאל זיין א רפואה שלימה, so ער איז דארט, און ער וויל גיין דאווענען אפשר מנחה, ער איז on the way back, whatever, he went away, בקיצור, ער איז אויף די וועג צוריק צו די, צו די, צו די חולה, און ער וויל וויסן צו וואס האלט איך, ער זאל דאווענען מנחה מיט א מנין, אדער זאל דאווענען דארט מנחה. so טאמער דו האסט נישט קיין שאלה צו בכלל דאווענען צו נישט, right? האסט א שאלה צו הקהל מיט מנין. so אויף מנין איז דא אזוי, וואס איז די פראבלעם פון די אלע זאכן וואס אונז האבן אייביג מורא צו טון אזוי ווי פשטות אזוי ווי ס'שטייט דא, right? עוסק במצוה ביסטו אינגאנצן פטור. ס'איז דא א א ר' משה שטערנבוך שרייבט אין זיין תשובה מועדים הזמנים, נישט מועדים הזמנים, whatever it's called, so ער שרייבט דארט אז אז מען דארף אייביג מורא האבן, ווען מען רעדט דא פון א מצוה רעדט מען אז די גאנצע צייט עוסק אין דעם, a lot of times זענען אפילו די מצוות זענען עוסק, אונז ווערן אביסל פאר'חלומ'ט, יא, די guy let's say די guy צו ביקור חולים, יא, די guy goes to די ביקור חולים room, ער chill ט אביסל ארום, ער גייט אוועק, ביסט נישט ממש די גאנצע צייט עוסק, איז די גאנצע צייט קען איך זאגן, okay, ס'זאל כאטש ליין קריאת שמע אפשר יעצט, אדער טוה אנדערע זאכן ווייל דו קענסט טון ביידע. אזא מין שאלה איז דא. so קודם כל לויט די רמב ם וואס מ'האט געלערנט איז נישט, דארף מען אייביג וויסן, צו ווען מ'זאגט.